Ŋmɛnɛ wɔbaatsa subscribers ŋmalɛ wiemɔi aloo favorite scriptures kanemɔ nɔ. Otsi ni ho lɛ wɔkane fã ni ji ekome lɛ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ fã ni ji enyɔ kɛ naagbee nɔ baatsa nɔ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ. Wɔna enɛ kɛjɛ Hagar dɛŋ. Hagar kɛɛ wɔkane Matthew Sanekpakpa yitso 7, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku lɛ kɛyashi kuku ni ji 6. Matthew Sanekpakpa yitso 7, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku lɛ kɛyashi kuku ni ji 6. Yitso wiemɔ ni kã nɔ ji kojomɔ. Hagar, oŋmalɛ wiemɔ nɛ. Nyɛkakojoa, koni akakojo nyɛ. Shi nɔ kojomɔ ni nyɛkɛkojoɔ lɛ, akɛaakojo nyɛ. Ni nɔ susumɔ ni nyɛkɛsusuɔ lɛ, akɛaasusu aha nyɛ. Shi mɛɛba onaa kuli ni yɔɔ onyɛmi hiŋmɛi mli lɛ, shi bo diɛŋtsɛ ohiŋmɛi mli mplaŋ lɛ, oyooo lɛ? Aloo te aaafee tɛŋŋ ni oookɛɛ onyɛmi akɛ, ha majie kuli lɛ yɛ ohiŋmɛi mli, be mli ni mplaŋ lɛ yɛ bo diɛŋtsɛ ohiŋmɛi mli lɛ? Osatofo, jiemɔ mplaŋ lɛ yɛ bo diɛŋtsɛ ohiŋmɛi mli tsutsu, ni no dani ooona nii faŋŋ ni ojie kuli lɛ yɛ onyɛmi lɛ hiŋmɛi mli. Nyɛkɛ nɔ ni yɔɔ krɔŋkrɔŋ lɛ akahaa shifɔji. Asaŋ nyɛkasharaa nyɛdiagba nyɛshwieɔ akplotoi ahiɛ ni amɛbanaanaa nɔ yɛ amɛnajiaŋ shi, ni amɛtsɔmɔ amɛhe amɛbatsɛrɛ nyɛ. Hallelujah. Wɔna enɛ hu kɛjɛ Elder Raphael dɛŋ. Elder Raphael ha wɔ enyɔ. Otsi ni ho lɛ wɔkane ekome, hewɔ ŋmɛnɛ wɔbaakane naagbee nɔ. Eyɛ Hebribii awolo, yitso 11, klɛŋklɛŋ kuku lɛ. Hebribii awolo, yitso 11, klɛŋklɛŋ kuku lɛ. Elder Raphael, onaagbee wiemɔ nɛ. Shi hemɔkɛyeli ji nii ni wɔhiɛ kã nɔ lɛ anɔ hewalɛ namɔ, kɛ nii ni anaaa lɛ anɔ mimaa. Hallelujah. Nɔ ni nyiɛ sɛɛ jɛ Naa Densua dɛŋ. Naa Densua kɛɛ esumɔɔ lala 121. Lala 121. Yehowa wɔhebulɔ lɛ. Miiwo mihiɛ nɔ makwɛ gɔji lɛ. Nɛgbɛ miyelikɛbuamɔ aaajɛ aba? Miyelikɛbuamɔ jɛɔ Yehowa, mɔ ni bɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ lɛ ŋɔɔ. Ehaŋ oshane. Mɔ ni buɔ ohe lɛ, ewɔɔɔ wɔdɔi. Naa, mɔ ni buɔ Israel he lɛ, ewɔɔɔ wɔdɔi, ni esaaa ewɔŋ gbi ko gbi ko. Yehowa ji ohebulɔ. Yehowa ji ohɔɔ yɛ oninejurɔ nɔ. Shwane lɛ hulu eshaŋ bo, ni nyɔɔŋ hu nyɔɔŋtsere efeŋ bo nɔ ko nɔ ko. Yehowa aaabu ohe kɛjɛ efɔŋ fɛɛ mli. Eeebu owala he shweshweeshwe. Yehowa aaabu okpojee kɛ omlibaa he kɛjɛ be nɛɛ mli kɛyashi naanɔ fɛɛ. Hallelujah. Nɔ ni nyiɛ sɛɛ nɛɛ hu jɛ Valerie dɛŋ. Valerie kɛɛ wɔkane Yohane Sanekpakpa yitso 1 eha lɛ. Yohane Sanekpakpa yitso 1, wiemɔ lɛ tsɔ heloo. Valerie, oŋmalɛ wiemɔ nɛ. Shishijee mli lɛ wiemɔ lɛ yɛ momo, ni wiemɔ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ, ni wiemɔ lɛ Nyɔŋmɔ ni. Lɛ nɔŋŋ shishijee mli lɛ ekɛ Nyɔŋmɔ yɔɔ. Lɛ enɔ atsɔ afee nibii fɛɛ, ni ashiii lɛ afeee nɔ ko nɔ ko ni afee. Emli wala yɔɔ, ni wala lɛ ji gbɔmɛi ala lɛ, ni la lɛ tsoɔ yɛ duŋ lɛ mli, ni duŋ lɛ nyɛɛɛ enɔ eye. Nuu ko yɛ ni Nyɔŋmɔ tsu lɛ kɛba. Atsɛɔ lɛ Yohane. Eba odaseyeli ni ebaye la lɛ he odase, koni mɛi fɛɛ atsɔ enɔ ahe aye. Jeee lɛ diɛŋtsɛ ji la lɛ, shi moŋ eba la lɛ he odaseyeli. Anɔkwa la lɛ ni tsoɔ haa mɔ fɛɛ mɔ lɛ baa je lɛ mli nɛɛ. je lɛ mli la lɛ yɔɔ, ni enɔ atsɔ afee je lɛ, shi je lɛ leee lɛ. Lɛ diɛŋtsɛ emɛi aŋɔɔ eba, ni mɛi ni ji lɛ diɛŋtsɛ emaŋbii lɛ hereee lɛ. Shi mɛi abɔ ni here lɛ, ni amɛhe egbɛi lɛ nɔ amɛye lɛ, eha amɛ hegbɛ akɛ amɛtsɔmɔ Nyɔŋmɔ bii, mɛi ni jeee la loo heloo loo nuu ko suɔmɔ naa afɔ amɛ yɛ, shi moŋ Nyɔŋmɔ fɔ amɛ. Ni wiemɔ lɛ tsɔ gbɔmɔ adesa, ni ebahi shi yɛ wɔteŋ, ni wɔna enunyam lɛ, akɛ Tsɛ lɛ bi kome lɛ anunyam, ni duromɔ kɛ anɔkwale eyi lɛ obɔ. Yohane Baptisilɔ lɛ ye Yesu he odase. Yohane ye ehe odase ni ebo ekɛɛ: Mɔ nɛɛ ji mɔ ni mikɛɛ yɛ ehe akɛ, mɔ ni baa yɛ misɛɛ lɛ efe mi, etsɔ mihiɛ, ejaakɛ eyɛ dani miyɔɔ lɛ. Ejaakɛ ebɔhimɔ lɛ mli jɛ ni wɔ fɛɛ wɔna duromɔ kɛshi duromɔ nɔ. Ejaakɛ mla lɛ, Mose nɔ atsɔ akɛha, shi duromɔ kɛ anɔkwale lɛ, Yesu Kristo nɔ etsɔ kɛba. Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ko enako lɛ pɛŋ. Bi kome ni yɔɔ Tsɛ lɛ mli shi lɛ, lɛ ebajie lɛ shi etsɔɔ faŋŋ. Ni enɛ ji Yohane odase ni eye, be ni Yudafoi lɛ tsu osɔfoi kɛ Levibii kɛjɛ Yerusalem, ni amɛbabi lɛ akɛ: Namɔ ji bo lɛ? Ni egba mli faŋŋ ni eshiuu nɔ, ni egba mli akɛ: Jeee mi ji Kristo lɛ. Ni amɛbi lɛ akɛ: Namɔ ji bo moŋ? Elia ji bo? Ni ekɛɛ: Jeee lɛ ji mi. Gbalɔ lɛ ji bo? Ni ehere nɔ ekɛɛ: Dabi. No hewɔ lɛ amɛbi lɛ akɛ: Namɔ ji bo? Kɛɛmɔ wɔ koni wɔna hetoo ko wɔyaha mɛi ni tsu wɔ lɛ. Te okɛɔ yɛ bo diɛŋtsɛ ohe tɛŋŋ? Ekɛɛ: Mi ji mɔ gbee ni buɔ yɛ ŋa lɛ nɔ akɛ: Nyɛjajea Nuŋtsɔ lɛ gbɛ lɛ, tamɔ bɔ ni gbalɔ Yesaia kɛɛ lɛ. Ni mɛi ni atsu lɛ jɛ Farisifoi lɛ ateŋ, ni amɛbi lɛ akɛ: Kɛ jeee Kristo lɛ, loo Elia, loo gbalɔ lɛ ji bo lɛ, mɛɛ hewɔ obaptisiɔ moŋ? Yohane here amɛ nɔ ekɛɛ: Mi lɛ mibaptisiɔ yɛ nu mli, shi mɔ ko damɔ nyɛteŋ, ni nyɛ lɛ nyɛleee lɛ. Lɛ ji mɔ ni baa yɛ misɛɛ, mɔ tokota naakpaa ni misaaa mɔ ni fɛneɔ lɛ. Afee nii nɛɛ yɛ Betania yɛ Yordan sɛɛ, he ni Yohane baptisiɔ yɛ lɛ. Nyɔŋmɔ Toobi lɛ. Enɔ jetsɛremɔ lɛ Yohane na Yesu miiba eŋɔɔ, ni ekɛɛ: Naa Nyɔŋmɔ Toobi lɛ ni woɔ je lɛ esha lɛ kɛyaa lɛ. Mɛnɛ ji mɔ ni mikɛɛ yɛ ehe akɛ: Nuu ko miiba yɛ misɛɛ, ni etsɔ mihiɛ, ejaakɛ eyɛ dani miyɔɔ lɛ. Ni mi lɛ mileee, shi moŋ bɔ ni afee ni ajie lɛ kpo atsɔɔ Israel hewɔ ni miba mibaptisiɔ yɛ nu mli nɛɛ. Ni Yohane ye odase ekɛɛ: Mina Mumɔ lɛ yi shi kɛjɛ ŋwɛi tamɔ okpo, ni ebahi enɔ. Ni mi lɛ mileee, shi mɔ ni tsu mi akɛ mibaptisi yɛ nu mli lɛ, lɛ nɔŋŋ ekɛɛ mi akɛ: Mɔ nɔ ni ooona akɛ Mumɔ lɛ yiɔ ni ehiɔ enɔ lɛ, lɛ ji mɔ ni baptisiɔ yɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ mli lɛ. Ni mina, ni miye he odase akɛ Nyɔŋmɔ Bi lɛ nɛ. Kaselɔi ni atsɛ klɛŋklɛŋ lɛ. Asaŋ enɔ jetsɛremɔ lɛ, Yohane kɛ ekaselɔi lɛ ateŋ mɛi enyɔ damɔ shi. Ni be ni Yesu hoɔ lɛ, ekwɛ lɛ, ni ekɛɛ: Naa Nyɔŋmɔ Toobi lɛ. Ni kaselɔi enyɔ lɛ nu ewiemɔ lɛ, ni amɛyanyiɛ Yesu sɛɛ. Ni Yesu tsɔ ehe, ni be ni ena akɛ amɛnyiɛ esɛɛ lɛ, ebi amɛ akɛ: Mɛni nyɛtaoɔ? Ni amɛkɛɛ lɛ akɛ: Rabi, eshishiji tsɔɔlɔ, nɛgbɛ ohiɔ? Ekɛɛ amɛ akɛ: Nyɛbaa ni nyɛbakwɛa. No hewɔ lɛ amɛtee, ni amɛyana he ni ehiɔ lɛ, ni amɛkɛ lɛ hi shi nakai gbi lɛ, ni gbɛkɛ ŋmɛji 4 mli ni. Mɛi enyɔ lɛ ni nu ni Yohane wie ni amɛyanyiɛ Yesu sɛɛ lɛ ateŋ mɔ kome ji Andrea, Simon Petro nyɛmi lɛ. Lɛ eyana lɛ diɛŋtsɛ enyɛmi Simon tsutsu, ni ekɛɛ lɛ akɛ: Wɔna Mesia, ni eshishi ji Kristo, loo mɔ ni afɔ lɛ mu lɛ. Ni ekɛ lɛ ba Yesu ŋɔɔ, ni Yesu kwɛ lɛ ni ekɛɛ, Bo ji Simon, Yona bi lɛ, aaatsɛ bo Kefa, eshishi ji Petro loo tɛsaa. Enɔ jetsɛremɔ lɛ Yesu miitao akɛ eyaa Galilea, ni ena Filipo, ni Yesu kɛɛ lɛ akɛ, Nyiɛmɔ misɛɛ. Shi Filipo jɛ Betsaida, Andrea kɛ Petro maŋ lɛ mli. Filipo hu na Natanael, ni ekɛɛ lɛ akɛ, Wɔna mɔ ni Mose ŋma ehe sane yɛ mla lɛ mli, kɛ mɔ ni gbalɔi lɛ hu ŋma ehe sane lɛ, Yesu, Yosef bi ni jɛ Nazaret lɛ. Ni Natanael kɛɛ lɛ akɛ, Ani nɔ ko kpakpa ko aaanyɛ ajɛ Nazaret? Filipo kɛɛ lɛ akɛ, Ba ni obakwɛ. Yesu na Natanael miiba eŋɔɔ, ni ekɛɛ yɛ ehe akɛ, Naa anɔkwa Israelnyo, mɔ mli ni apasa bɛ lɛ. Natanael bi lɛ akɛ, Nɛgbɛ ole mi yɛ? Yesu here nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Mina bo fɛɛ dani Filipo tsɛ bo, be mli ni oyɔɔ agbɔmitso lɛ shishi lɛ. Natanael here nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Rabi, bo ji Nyɔŋmɔ Bi lɛ, bo ji Israel maŋtsɛ lɛ. Yesu here nɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ, Ni mikɛɛ bo akɛ mina bo yɛ agbɔmitso lɛ shishi lɛ hewɔ oheɔ oyeɔ nɛɛ? Ooona nii wuji fe enɛ. Ni etee nɔ ekɛɛ lɛ akɛ, Anɔkwale mikɛɔ nyɛ akɛ, kɛjɛ be nɛɛ nɔ lɛ nyɛaana akɛ ŋwɛi naa ka, ni Nyɔŋmɔ bɔfoi lɛ miikwɔ miikpeleke yɛ gbɔmɔ Bi lɛ nɔ. Hallelujah. Nɔ ni nyiɛ sɛɛ nɛɛ hu jɛ Henry Nii Nai Sowah dɛŋ. Henry kɛɛ wɔkane Korintobii awolo ni ji 2, yitso 9, mlijaa ni ji 8. Korintobii awolo ni ji 2, yitso 9, mlijaa ni ji 8. Henry, oŋmalɛ wiemɔ ni. Shi Nyɔŋmɔ yɛ hewalɛ akɛ eeeha dromɔ fɛɛ ateke nɔ aha nyɛ, koni nyɛhe atua nyɛ kwraa yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli daa nɛɛ, ni nyɛna nii kɛteke nɔ ha nitsumɔ kpakpa fɛɛ nitsumɔ kpakpa. Hallelujah. Enɛ jɛ Vera Sowah dɛŋ. Vera kɛɛ wɔkane Timoteo klɛŋklɛŋ wolo lɛ, yitso 6, mlijaa ni ji 6. Timoteo klɛŋklɛŋ wolo lɛ, yitso 6, mlijaa ni ji 6. Vera, oŋmalɛ wiemɔ nɛ. Shi lɛɛlɛŋ, ninamɔ kpeteŋkpele ji Nyɔŋmɔ jamɔ, kɛji mɔ ko miishɛ enii ahe lɛ. Hallelujah. Wɔna enɛ kɛjɛ Living dɛŋ. Living ha wɔ etɛ. Wɔbaakane fɛɛ wɔha lɛ. Klɛŋklɛŋ nɔ yɛ Lala 91. Living, oŋmalɛ wiemɔ nɛ. Lala 91. Nyɔŋmɔ ji wɔyibaalɔ. Mɔ ni hiɔ Ŋwɛinyo lɛ teemɔ he lɛ, ni ehiɔ Ofe lɛ hɔɔŋ lɛ shishi lɛ, eeekɛɛ Yehowa akɛ: Mibobaa kɛ mimɔɔ ji bo, mi-Nyɔŋmɔ hu ni mihiɛ ka enɔ. Ejaakɛ lɛ ebaajie bo kɛjɛ henyɛlɔi adujiaŋ tsɔne, kɛ gbele hela ni naa wa mli. Ekɛ etsɛji aaaha onɔ, ni ooona abobaa yɛ efiji ashishi. Enɔkwayeli lɛ, tsɛŋ kɛ dama ni. Osheŋ nyɔɔŋ ŋmiŋmi loo gãi mlibii ni atsɛ̃ shwane gbeyei, loo gbele hela ni nyiɛɔ duŋ mli, loo hela ni kpataa mɔ hiɛ shwane lɛ. Kɛji mɛi 2000 yɛ omasɛi, ni mɛi 20000 yɛ oninejurɔ nɔ po lɛ, bo lɛ ebɛŋkɛŋ bo. Ohiŋmɛi kɛkɛ okɛaakwɛ, ni ona mɛi fɔji anyɔmɔwo. Ejaakɛ okɛ Yehowa efee ohebulɔ. Ofee Ŋwɛinyo lɛ oteemɔhe. No hewɔ lɛ, nɔ fɔŋ ko efeŋ bo, ni haomɔ ko haomɔ ko bɛŋkɛŋ oshihilɛhe lɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ aaawo ebɔfoi lɛ kita yɛ ohewɔ, ni amɛbu ohe, koni amɛbaa oyi yɛ he fɛɛ he ni oyaa. Amɛaahiɛ bo yɛ amɛdɛŋ, koni okaŋɔ onane oshi tɛ ko. Oonyiɛ jata kɛ shikpãa nɔ po, oonaanaa jatabii kɛ jeŋ nɔ. Mɛi ni sumɔɔ mi lɛ majie amɛ, ni mɛi ni le migbɛi lɛ mabu amɛhe. Kɛji amɛtsɛ mi lɛ, mahere amɛnɔ. Mikɛ amɛ aaahi shi yɛ haomɔ mli. Mahere amɛ, ni mawo amɛhiɛ nyam. Maha amɛtɔ kɛ wala sɛɛtsɛlɛ, ni maha amɛna miyiwalaheremɔ lɛ. Hallelujah. Nɔ ni ji enyɔ yɛ Hebribii awolo, yitso 9, kuku ni ji 11. Hebribii awolo, yitso 9, kuku ni ji 11. Shi Kristo ni ba akɛ nibii kpakpai ni baaba lɛ ahe osɔfonukpa lɛ, etsɔ buu ni da ni hi kɛwula shi fe klɛŋklɛŋ nɔ lɛ mli. Buu ni jeee niji akɛfee, no ji akɛ jeee je nɛɛ mli bɔɔnii amli ejɛ. Hallelujah. Living naagbee ŋmalɛ wiemɔ yɛ Romabii awolo, yitso ni ji 15, mlijaa ni ji 33. Romabii awolo, yitso ni ji 15, mlijaa ni ji 33. Living oŋmalɛ wiemɔ nɛ: Hejɔlɛ Nyɔŋmɔ lɛ kɛ nyɛ fɛɛ ahi shi. Amen. Hallelujah. Amen. Wɔŋmɛnɛ naagbee nikanemɔ jɛ Mawuli dɛŋ. Mawuli ha wɔ enyɔ, ni wɔbaakane fɛɛ wɔha lɛ. Eklɛŋklɛŋ nɔ yɛ Mose klɛŋklɛŋ wolo lɛ, yitso 18, kuku ni ji 13 kɛ 14. Mose klɛŋklɛŋ wolo lɛ, yitso 18, kuku ni ji 13 kɛ 14. Mawuli, oŋmalɛ wiemɔ nɛ. Yehowa bi Abraham akɛ, mɛni hewɔ ni Sara ŋmɔ? Ni ekɛɛ akɛ, aso lɛɛlɛŋ akɛ mi ni mitsɔ yoomo nɛɛ mana bi mafɔ lo lɛ? Ani nɔ ko wa ha Yehowa lo? Beni mito lɛ maba oŋɔɔ ekoŋŋ afi naakplɔ benɛ, ni Sara aaana binuu. Hallelujah. Nɔ ni ji enyɔ yɛ Hiob, yitso 5, kɛjɛ kuku ni ji 19 kɛyashi 27. Hiob, yitso 5, kɛjɛ kuku ni ji 19 kɛyashi 27. Mawuli, onaagbee ŋmalɛ nɛ. Ebaajie bo yɛ amanehului babaoo amli hu. Nɔ ko nɔ ko efeŋ bo. Hɔmɔ be mli lɛ, ebaajie bo yɛ gbele mli, ni ta mli hu lɛ, ooje klante naa. Nyɔŋmɔ baabaa oyi kɛjɛ gbɔmɔ naabu fitemɔ mli, ni kɛji hiɛkpatamɔ miiba lɛ, osheŋ gbeyei. Ooŋmɔ hiɛkpatamɔ kɛ hɔmɔ fɛɛ, ni osheŋ ŋaŋ kooloi agbeyei. Tɛi ehiŋ shikpɔŋ ni ohuɔ mli, ni ŋaŋ kooloi kɛ bo aaahi shi kpoo. Enɛ aaha ole akɛ owe lɛ yɛ shweshweeshwe, ni oookpa otoi anaa, ni ooona akɛ amɛyɛ shweshweeshwe. Ooona hiɛnɔkamɔ akɛ oshwiei ayi aaafa tamɔ shikpɔŋ nɔ jwɛi. Ooogbɛ kotokoto dani ooogbo, tamɔ bɔ ni ŋmaa tsɛɔ ni esaa dani ebashɛɔ ŋmaagbeemɔhe lɛ. Hiob, nɔ ni wɔkpa shi wɔna nɛ, anɔkwale ni, no hewɔ lɛ okɛbu ohe. Hallelujah. Te wɔɔkɛɛ tɛŋŋ? Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ fɛɛ akɛ nyɛkɛ nyɛhe wo nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ mli. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ. Wɔ ŋmɛnɛ otsi lɛ wɔkɛ wɔlala nikanemɔ baatsa nɔ. Wɔkɛ wɔgbijurɔyeli lɛ ba naagbee, wɔbaatsa wɔlala nikanemɔ nɔ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ nyɛ.